Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Audio. As una dey enter, una dey share am. Una go still dey put love and like. Una share the audio, una share the audio. Oh yeah, yeah, yeah. Una good morning. Wa kojo, wa happy Easter in advance. Happy Good Friday. Wala wagaduna. Good morning, good afternoon. Anywhere una dey, una share this audio. As una dey come in, una go dey share am, una dey share am, una dey share am. Una dey share am. Because of this Papa Wala matter wey dey ground. Na im make me on this audio this morning. Good morning. Happy Easter in advance. But una dey share am, una dey share am as una dey come. Una go still dey put love and like. Una like my page. Oh, John Hope, good morning. Oh yeah, yeah, yeah. Una dey share am. Una dey share am, una dey share am. Good morning, good morning, good morning, Bello. All of una, una share am. As una dey enter, una dey share the audio. Me I first talk to Lolo because I see the video wey Lolo do yesterday. Say make any presenters, make dem no dey mention im name join this Monica matter. Why dem no go mention your name? Na you be the genesis now. Why dem no go mention your name? Na two of una start this matter now. Even though say you dey claim say you no get hand, you no get leg for inside. You dey claim say you no do. Monica, na so Monica still dey talk say na you do am. Say you still do. So you no fit talk say make any presenter no mention your name join am, because why dem no go mention your name? Dem must mention your name. Good afternoon. Una dey share am. Dem must mention your name. Why? Because na two of una dey this inside the group. The first time wey Monica come out, e say na you do am. Say she no get hand, she no get leg for inside. You see say Monica still do. Why you go say make dem no dey no sound? Hello, una no dey hear me? Susan, you say no sound. If una dey hear wetin I dey talk, una say yes. Hello? Una write yes to me now if una dey hear. Hello. Abeg, if una dey hear wetin I dey talk, una say yes, because this lady now say no sound, say dem no dey hear. Okay, una dey hear, eh? Why she say no sound? Uh-huh. Uh-huh. Monica with Lolo. Make you no talk say make dem no put your own join Monica own again. Na lie. Dem must mention your name join am. 'Cause na two of una na im do this, the same thing na you do as she talk. You understand? So make you come out say make dem no mention your name, e no good. You no fit talk am like that o. You no go fit talk am like that, say make dem no mention you. Dem must mention your name. 'Cause na your friend before. Na you first talk am come and say see wetin happen. She still talk am say you still go. Ehen. So make you come out to yesterday and come dey talk say come dey warn dem say make that yesterday be the first lie. Na lie o. Ọwọ asa dada asi ewu. Well, man, you don't know whether your proof still dey with Monica. You don't know. So don't make sure say make dem no mention your name again o. Because na the same thing. The same wetin Monica get, na you still do o. Because if you say you dey cover for Monica, say you no get hand for inside. Say you no get hand for inside. Say you dey cover for am. Say na only Monica na go do adultery. So you wey dey cover for am, na the same problem na you still get. If really say na true you talk. You never hear the way they take am dey make parable say, person wey go thief, plus who follow am buy that thing wey thief, na the same thing they do, thief, na the one still be. So no just claim say you be innocent, no. No claim say you be innocent. You hear? So no be the one wey come dey insult dey put. Because even though say you no even dey among of the something even sef, everything wey come out for media, everybody dey put their mouth. Your own no come fit be different. You no fit come dey warn them. That thing wey do yesterday no work, eh? E no work at all. So make you hang that word there. If they even call you for court, then na you be the number one person wey they go first call for court o. Make you come bear witness against this thing wey happen so. Because na you first talk and come out. Na you be number one person wey they go first call. Eh? Who be this? Adu. Monica say Lolo is innocent yesterday. That her follower should leave her alone. Why she go say na innocent? No be she first talk and say Monica still dey. I mean, Lolo dey. Why she go come dey say na your mouth me I dey hear am so. Anyway, may I put that one aside. Hey, Monica. Eddie Murphy. You come out yesterday. Eddie Murphy come out yesterday say Papa Wala dey sleep with you. Eddie Murphy no talk say na Mama Wala o. He no mention Mama Wala him name yesterday. Eh? Eddie Murphy no talk say Mama Wala na he come tell am this matter, eh? Eddie Murphy mention Papa Wala name. Eru Wala, Eddie Murphy wo gun yen guan. Omo me Eddie Murphy ya ha we iyu Wala do gun yen guan Monica. Because we la no dey iyu Wala we ya go we media, eh? Me man iyu Wala si wa. Eh, iyan we wa ya wo da fun yan. Wọ́n ní à, dúkìá agbọ̀n yìí yìí wà lẹ́yìn wẹ́ mi náà rè. Òyìnbó máa gí wà ń. Wọ́n yìí nù ẹ Eddie Murphy ta ẹwẹ́ ẹrú wà lágún yẹn gùn. Ọmọ mi ìrọ̀lẹ́ yà káwé yìí wà lágún yẹn gùn. Mi máa ń wẹ̀rẹ̀ ìlànà tó dọ́ yìí wà lágọ́. Monica dey insult me now for im life. Dey make e dey insult me now. What you say I do am? Wey go dey insult me? Ah? Uhonia. So rie in worry. Kose menero tona ne wala keke wa tie. No wa no ta. De ma ta gele no. Do oge no. Wa ne wala ta. Uhonia. We do aye wo kan go. Me ma understand. Eh? Eh, you no gba. Eh, you no gba. What if you no den, ola de oro ye you wala. Why you ro ye ba? Eh? Why you ro ye ba? When wa ma na mi oto eh. Wa adora na mi oto me na. Mi oto eh. Why are you no ma pa ma e fa ni ota ri yan? Eddie Murphy no gwan ero to. Wo ma te bo na Eddie Murphy. Wo ya ro ye wo kan eh. Iwe lo ma si na jena. Oni re re na sunu. Wa eva, wa ọdafọn we wa ya khian e. Ọdafọn keke we guguan. Ọdafọn keke we guguan, e yu wala. Eh? Ẹmwẹ wa rẹ ẹmwẹ ma ghi fọ vbe otọ. Eje wa gba na wa ke wa tẹ ẹmwẹ na. Eddie Murphy, wẹ ne wa lala jan do call we a live video wẹ. Wẹ wẹ no do call if you wẹ. No wa tẹ ẹmwẹ na la otọ re. Eh? Wẹ wẹ no do tẹ nọ la otọ re. Abu, you say why Monica dey insult Mama Wala? Na Mama Wala you say dey insult, be say dey insult me for live video. Who you say dey insult? Eh, Abu, run time where make I see am. Eddie Murphy, wẹ wẹ ne eru wala ladian. No do ta, no do ladi, we no ladian. No do e to gbo e yunu e ta. Na beg e. Na so na make Papa Wala come and make come clear the hair. Because this one wey dem dey so, she say na lie. Papa Wala say na, Eddie Murphy say Papa Wala na e come talk to am. Wetin me dey blame Monica for na be say, why Monica go go dey insult Mama Wala? Say because Eddie Murphy no mention Papa, Mama Wala name. Na Papa Wala name na him she mention. Eh? Make she no insult the woman again. If he insult the man, because na she with the man, I know wetin dem see. Iye ife ni ami e, iye ife ke na mi egbe. Enu ya ro ye iju wala. If you know where when you ne gbo we gbe, o ye na jeru da ro yo re. Ayo na jeru da ro yo re. We me ete nu gbe je. Eh? We me ete nu gbe je vie ni vie. Ana emi egbe uwa asu nwere agbo wu e. Uwa la je wa ro we ma no ma pa ma eva. Emi no ma kan we uwa su fie uwa tie bo tie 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 tie. Wa mu egu gbe oge okwo ni no de. Wa si yu egbe. Anyway, abo yen. Uwe wa ga jona imi ota me na. Amo so mi oto e. Owa de nya na aka e. Na kete me na more than 1 year, we wa gbagbera na. Ne na ke aroto. E Monica Malaja no te wata we mata ta o do ge no. E lo lo ka ta ba yen e. O Malaja do ta. Okay, ere wala wata e di mo fi wo gun yen gwan na nia. Ere wala, ere wala ma ye to ge. U he na ma wo do ka gun yen we. Ologo nia. Ame agbe na ta ko ro wodo. Odo ka wi we ni e ma wu, eri yen we. E sa je te e di mo fi ba oge o. Eh? Mo na no mind that is here. The one wey dey about, she never talk am o. Eh? You wey go party go dey fall for toilet. For small pikin room. You never talk your own. You dey charge Papa Wala, Mama Wala. Eh? The one wey you, wey ya wo we the Murphy, we ma e gun aka eh. Iwin ere wala win you wala na wa mu we. Udo gbe na de ka gbe na de me ayi ke we ayo we na tia. Because ni we je na kan too much ni we gbe fie. O kan too much ni we gbe. Ẹni ààrẹ ni wọ́n yà tó gbọ́dọ̀ náà tẹ́tẹ́. Oge náà, ó wà láwọ́ wà mú ẹbọ wà mú gbìn rẹ̀. Tẹ̀sí ọmọ, you dey there? Wherever. Where mareva? Okay, eru wala ma sleep with Monica. Uhe na ma oge wala de, ajo ta we ma wi ewe. Ah? Aye mi egbe very o. Huh? Okay, very well. Mama, where we wa jena ne numa wa la do ta where you were. Ama working ya. Da ma wa na la de, aka ke ne eri wa la la tian. No do take no vie. Ko se Eddie Murphy wunu eri wa la ya na ho. Eri wa la call ye ta mi ye. Eddie Murphy ka e. Maro para we so ero. E me awi me ma so. Ire ba. So Eddie Murphy, call eri wa la no do call va wu e. Wero live video eri wa la no la do gun a. Na ya e de matter no, do oge no. Ko se e gata. Ko se wa ge e na wa wata na e ne kere. Wa ke ti wa ri okwo no ro wodo. Wa do ri e no ma wa wa ri kwakwa. Yo de matter no, do oge no, agbo me no ero. Omo no e ti te me na nya, o eru wala no involve. Yo ke ti mu jado te me na. We, e matter no, oge no. Ni mana ni atana nya, ima wa, oge ki ma, e ma gwana, e ma tana. Awe me we mo na ri e ko ye si e me na, ye si me ni ri e eke. Ko si e me do yo boko le be. Won ya. Me ge ase ni wala, a me ase ni Monica. Eh o. Me ge ase ni ya. Ko si ire ba. Awe me ma sa. So, eru wala me right now. No ya la dian. Do clear e me na yo tore. Da u, da ma u. Yo pa me right. So Monica iro vi je wala. Ko se yi wala gi wa ni wa je. E yi yan gi wa. So kwa kwa bo kun. Sese ru wala do agwegwan. Won ya fese ru wala. We si yi wala bo we kun. Why yi so to ko ni? Ko so ko ni ku whatever. Do wa go ye go ni wala gwa gwa gwa. Wo no la jeno do temata. Wo no la jeno do temata. Oh. Nugbe la jedu aro yi wala ama keke, ama je keke at all. Oda fun ami, o si ami no si oni mere ni ata e. Yo si ami no gba do. Wa efa enu wa gba unegbe. Na won ro pa ma si, awon ro pa ma so. She no fit run Mama Wala for social media. Why? Because Mama Wala no send the message. If you get Papa Wala so strong secret, nothing we never see before. I mean, I'm a there. Hey, there because of the secret no go. Now ni robi you Wala. He fail. Me eru Wala ila je jo take ni ese wo. A secret no gba yo igbe. Cause one of Pagu Arevani, no, you know, so uwe keni aje ero. Iya evaya emi ni amie. Ni ejo la dan do aro vije wala, o ma keke. O ma keke. O ma keke. Cause e yo wala gian un. I wala le loda fun e kian. Uwa wa viere je. Eh? Ana imi ana pe na ilaja do temata nya we mata gini wo ke yu. Eh? I go get the naked video. Where you for reach your hand? One as a boy. Wo ke kwa na nakedness go pe ave. Why? Okororo wodo. Anyway, ngba ne comment as you nu waji. Ayu nu waji. Because any meta me yeta. E Monica. Ẹ iro vi ju wala. Du ke agbere wala gwan, agbere wala gwan. Ivie kita e no gbon gbon. Nu we la je no do ago do amu ogun gbe eru wala, mu ogun gbe iju wala. Ivie gbeyegbe. Gbeyegbe. Iya gbomo gun ebo gbe. Everybody we tie no do kan se yan ladian. Everybody we tie no do kan se mi ma ta no rugbe e. Won ya. A kan se. Ko me ma understand. E mo ni kala je no je, me ma be yan ko no explain. Me ma be, me ma mi awe, me ma mi ye ke e. Eh? O se we ka ta we wo go ta. Okay, the mo fe la do ta na what the phone, eru wala ta mi ye. E mo fi we iye ze he gbe ile gwe ye, iye ma si na wi ye ri o igo. No ya agun yenu ni re gwan, ni re gwan, ni re gwan. E mo fi ave to ge ya. Ah? Ama ve to ge. We ga e oge di mo fita. We no ladian, no do kun. He. Nu we ladian no do we eru wala ma ya mu ebo. Eru wala keke no ya mu ebo. Monica, eh o. Eru wala ma keke no ya mu ebo gi we, no. Eru wala ti ya mu ebo. O won no re position o ya mu ebo o we. O da fun, o e formula da fun. O keke no ya mu ebo. Eru wala. Ko se eru wala egbe we. Du we we me ni ata mu we na we oge ata. We me right no ya mu ebo. Ume gbe no ume etie. Du we ma no ya re ti represent we na mu ebo ni. O etie o da fun. O e family o da fun ya roto. Iya me right ni ya mu ebo. Eru wala. So we blame eru wala wa ma ya mu ebo. Ni ke ya kele ro ade o. We blame e. Ono keke we blame e. Family wo keke we tie. Iya keke no gbini gbina nu we. Iya keke no gbini gbina nu we. O e family wa. E ke nu bieji. Iya me right ni ave ya lantian do gbini gbina nu we. Won ya. Iya me right. Ni ake ya gbini gbina nu we. So we i blame eru wala wa ma mu ebo, ma mu ebo. Eh o. Okay, make Eddie Murphy play the voice record. That one na true too. Because anything wey Eddie Murphy dey do, e dey record am. If really say na true true, Eddie Murphy suppose to get the voice record. Yes. Na true. You suppose to carry the voice record come make e play am, na true. Eh? La wo we Monica. Du eme na egbe wo keke no tie, wo keke no tie egbe wo ni amwe bogwe. De blame eru wala. Wo ma mwe bore. Eddie Murphy. De a voice record wa eru wala gwe wo wa ti le pe, we ti me right no aye ya pe. O, we eru wala ladian, odogun an. No dogun an. De wa si, ni a si wa, iyi wala we bo we kun. Ko si iyi wala ma gian ni aje na. Okay, Eddie Murphy dey live. Iyi wala ma gian ni aje na. Won. Wala wo wo. He said Eddie Murphy dey live. Make we go see wetin Eddie Murphy wan talk. Eddie Murphy, if you get as a test, omo talk na true. Eddie Murphy, if you get eru wala record, carry am come out. Carry am come out, make everybody see am. Because you dey record, if you fit dey record before, no be today you start am. So carry am come out. So to avoid this nonsense. Blessed, you say Eddie Murphy dey lie. Eya dana kwa ni adi odo ọma o. Make yes, na that one be the proof. Yes, you are right. Make e bring am come out. Yeah. Okay, make we go see Eddie Murphy. Okay now. Una bye bye. Make we go that side. Later we come out, come back again. Ciao.